Kalaallit Nunaanninngaanniit Folketingimi aallartitagut. Tassa uagut aallartitagut. Danmarkimi partiinit assigiinngitsunut tammartussaanngillat, qallunaanngortussaanngillat, Kalaallit Nunaat soqutigisai illersugassagullu taakku sulissutigisussaavugut. Aatsaat taama pingaaruteqartigilerpoq ataatsimoorluta kivitseqatigiinnissarput. Piffissaq atissanngilarput immitsinnut nakkarsaanermut atorlugu, nukiut tamakkununnga atugassarinngilarput massakkut. Ingammik namminersorneq qanilliartornera taamatut misinnarsigaluttuinnartillugu. Kalaallit Folketingimi qinikkat partiiqatigiinngikkaluarunilluunniit suleqatigilluinnartaraat. Aamma Siumumi pingaartittuaannarparput Nordatlantisk Gruppimi suleqataanissaq. Isumaqarpunga taamatut nunat avannaamioqatigiit suleqatigiikkutta nukittunerujussuarmik taamatut saqqummersinnaasugut. 2001-imi Atlantic Avannaani suleqatigiit pilersikkatsigu Naasumik Kangerlussuup ataatsimeersuartitsinnit ilaanni qaaqqusaat ilagaat Danmarkimi Socialdemokraatit siulittaasuarsimasaat Svend Auken maannakkut Folketingimi siulittaasuattulli. Taanna oqarpoq, 2001-imi Danmarkimi naalakkersuinikkut pingaarnersarinngilaat Venstre naalakkersuisunngortitsinerat. Pisut pingaarnersaraat Christiansborgimi Atlantic Avannaani suleqatigiit pilersinneqarput. Tassa aamma taama malugineqartigivoq. Taamaattumik uanga isumaqatigiilluinnarpara ila partiiqatigiinneq apeqqutaatinnagu Kalaallit Nunaanninngaanneerneq apeqqutaatillugu Atlantic Avannaani suleqatigiinneq ingerlanneqartaraat. Taamaattumillu. Taamatut suleqatigiissinnaasunik suleqatigiikkusuttunillu qinersariaqartoq. Avataaniit nikanarsarneqartuarnerput annertusigaluttuinnartoq tamatta nalunngilarput. Taamaammat Folketingimut isissagaluaruma sulissutissama pingaarnerpaat ilagivaat Danmarkimi meeqqat atuarfiini Kalaallit Nunarput, kulturerput, qallunaallu nunasiaateqarsimanerat pillugu atuartitsinermik ingerlatsitsinissaq. Isumaqarpunga taamaaliorutta nunatsinnut ilisimanninneq aammalu isiginninneq pitsaanerusumut sangutinneqarsinnaasoq. Nunasiaataasarsimasorpassuit assigalugit, nunatsinni massakkut ajornartorsiut kingunerit aamma nammappagut. Taakkua aamma iserterneqassanngillat. Kisianni aamma isumaqarpunga pikkoriffiginerusariaqarigut maani Kalaallit Nunaanni. Ajunngitsorparujussuarmik inuiaqatigiit ingerlasut ilaqutariipparujussuit toqqissisimanartumik inuullutik imaat ulloqartut. Tassa taakkuusussaapput ajornartorsiortinik kivitsisissat. Soorunami puiussanngilarput taakkua, aamma oqallisiginerit annertunerujussuusariaqarput inuiaqatigiit akornanni. Maannakkut soorlu uivernersuartut ittumik ilaanni Danmark Kalaallit Nunaannut tunngasumik tusagassiuuleriataartarpoq. Ajorpoq, ajorpoq, ajorpoq. Uagut Kalaallit Nunaat aquttariaqalerparput ilaa oqalupput. Nalaatsornerinnaanngilaq. Taamatut ajortumik ujarlerneq. Tassa nunarput namminersuleriartuinnarmat. Soorunami taamatut qisuariartuarpoq. Aammalu Nordpoli sikuerukkiartornera ilutigalugu pissanganartorujussuarmik Nordpoli eqqaa inissisimaleriartuinnarmat. Aatsitassatigut pisuussutissarpassuit soqutiginarsiartuinnarmata. Soorunami kalaallit uagut avissaartuunnissarput sakkussaq pingaarnersaat Danmarkiminngaanniit isigissallugu. Kisianni uagut kalaallit namminneq akornatsinni immitsinnut paaraluta akaareqatigiillutalu sulinissarput assut pingaaruteqarpoq. Namminersornissarput annaaneersaartariaqaratsigu ulluinnarni allaninngaanniit puupassaarneqarnitsinni. Why all the worry? Why all the pain? Why all the dying for the sake of our name? Why should our children carry our pain? I asked for a reason, then I heard you say, for freedom, freedom, a voice from long ago said, freedom, freedom, a voice I've come to know. Freedom, freedom, echoes through the glen. Soorunami ajornartorsiuteqarpugut. Aamma qallunaat taamatut ajornartorsiuteqarput. Suni tamanik uatsinnut tutsitsiniartarneq isumaqarpunga illuinnaasiorpallaarujussuartoq. Tupinnarneruvoq uanga isumaga malillugu. Kalaallit Nunaat partiiqarmat Kalaallit Nunaata Danmarkimi aqunneqarnissaanik qinnuteqartumik. Massa. Aallakaatitami uani. Tassa nunasiaanermi qinusumik. Oqarfigalugu Danmark qaaniarit aqunniartigut. Uagut saperpugut. Ajersartut. Taamatut eqqarsarneq naamerluinnaq akuerineqartariaqanngilaq. Ajersarnerup eqqarsaataa tassa. Ja. Tunniutiinnarneq anersaavanik pulalluta. Nej. Taamaattoqassanngilaq. Kialluunniit nunaminit inuiaanillu ataqqinnittut nalornissutiginagulu qularutiginngilaa nunatta namminersulivinnissaa. Saperasi isumaqaleritsi. Namminersorneq ornipparput tullinnguuttariaqarporlu namminersulivinnissaq nunatta inuit kingulissagullu pillugit. Tunngaviusumik inatsiseqalernissaq anguniartariaqarparput kalaallit uagut nammineq suliarisatsinnik. Taamaaliorutta inatsit taanna uatsinnut illersuisuussaaq aammalu tulluusimaarutigissallutigu. Tunngaviusumik inatsisitaarnissarput sulissutigissavara. Tamannami piviusunngortinneqarpat inuiattut pisinnaatitaaffigut nukittoriassapput. Eqqartuussiveqarnermut ataatsimiititaliarsuup siunnersuutaasa piviusunngortinneqarnissaat sulissutigissavakka. Timersortartuutigut timersoqatigiiffigullu VM-imut OL-imullu peqataarusullutik sulisut sungiusartut tapersersorpakka suleqatiginiarlugillu. Kikkut nunat FN-imi sinniisoqarpat taava FN-imiissimagunik assersuutigalugu olympiademi ilaanissamut periarfissaq pitsaanerulissaaq. Maannakkut suna tamaat Danmark aqqutigalugu ingerlanerput naammalerpoq, nammineernerunerput atorluarnerusariaqarpoq, periarfissaqarpugut, aamma periarfissat taakku annertusartariaqarpugut. Folketingimi allaniit sulinitsigut. Silarsuarmioqatitsinnut ammarluta. Danmarkimuinnaq ammaqattaaginnarna Danmark kisianni nittarsaassioriinnarnagu kalaallatsinni. Uagut nammineq. Piffissanngorpoq nunarput nammineq FN-imi issiatitaqarluni ilaasortanngornissaa. Nunarsuarmi imminut qalliartuinnartumi inooqataavugut, kissaatiginngilarput qallunaat nunaata suliassaq sinnerluta naammassissagaat. Nunaavugut namminersulerusuttoq, inuiaavugut immikkuullarissut, nunarsuarmioqataasutullu allatut akisussaaqataanerput peqataanitsigut takutittariaqarparput. Imaanngilaq nunani allani Amerikami FN-imi aallartitaqassagit aallartitassarput taanna tuluttut oqalussinnaasariaqartoq. Oqalugiariartorpassuasiit oqaasii nammineq atorlugit anngukkusutaat annguttarpaat. Uagut aamma immitsinnut nikaginata tuluttut oqalussinnaanngikkaluarpalluunniit Naalakkersuisuni siulittaasorput. Oqaatsigut ataqqillugit pisinnaatitaaffigut aallaavigalugit apuukkusutagut apuussinnaavagut. Uagut inuiattut allatullu nammineq oqaaseqarpugut nammineq ataqqisatsinnik. Uununa isumaqaqqasunngorsimasugut amerlasuutigut ila qallunaatut oqalussinnaassasugut tuluttut oqalussinnaagutta aatsaat. Soorunami taakku pingaartorujussuupput ilinniarnermi tamatigut. Kisianni imaanngilaq aatsaat qallunaatut oqalussinnaagut, tuluttut oqalussinnaagut atorneqarsinnaasugut. Aamma uagut nammineq oqaatsigut atorlugit avammut sassarsinnaavugut soorlu inuiaat allarpassuit taamaattut. Uagut oqaatigiumasagut qallunaat anguttuaannarsinnaanngilaat. Uagut inersimasunngorpugut aamma nammineq pisinnaassuseqarneq takutittariaqarparput. Nammineq aamma oqalussinnaavugut. Nunarsuarmioqataasut. Ja. Massakkut partiit tamarmik anguniagarivaat namminersorneq. Isumaqarpunga namminersorneq angugutsigu. Uagut aamma qununata namminersulivinnissaq ingerlattariaqaratta. Suu. Siuligut nammineersimammata uagut aamma sapinngilagut. Piumassuseqarutta namminersornermiit namminersulivinnissamut aqqutissaqarpugut. Nunasiaatilittut pissusilersorfigineqartuarnerput naammalerpoq. Uagut kalaallit siumut ingerlaqqittariaqalerpugut. Nunatta naalakkersuinikkut ingerlaarnani ukiut killiffigisagut siunissatsinnut aalajangiisuulluinnartussaapput. Nunarput periarfissarpassuaqarpoq inissisimanini pisuussutinilu pissutigalugit. Nunatta periarfissaasa ilagaat Nordpolimut qanittumik inissisimanini. Nordpoli sikuerukkiartuaarnini ilutigalugu soqutiginarsiartuaarpoq. Aatsitassaqarfissuartut minnerunngitsumillu uuliaqarfissuartut ilimagineqarnini pissutigalugu. Nunatta tassani periarfissanik atorluassagunigit ullumikkornit anginerusumik naalakkersuinikkut piginnaattaaffeqartariaqarpoq. Aamma nunat sinnerani piffiit arlallit aatsitassanik uuliamillu piiaaffissatut piukkunneqarput. Taakkunani periarfissat ima annertutigaat nunatta aningaasarsiornikkut namminersulernissaa tunngavissalerneqaannerani aammattaaq taakkua saniatigut aningaasarpassuarnik isaatitsiffiulernissaa ilimagineqarluni. Tamakkua taama pineranni nunarput Folketingimi sinniisuutitaqartariaqarpoq suleqatigilluarsinnaasunik, oqassassaanngitsunik, qujanarniartuunngitsunik, nunatsinni pissutsinik ilisimaarinnittunik, Folketingimi pissutsinik malinnaalluartunik, minnerunngitsumillu Atlantikup avannaani suleqatigiiffimmik ingerlatseqqikkusuttunik. Tamakkua tunngavigalugit Folketingimut qinigassanngortippunga nunarput inuilu tamatigut illersorumallugit inuiattullu naleqassuserput sapinngisaq tamaat illersorumallugu. Inuiaat kalaaliusugut sapinngitsorsuuvugut. Sulinitsigut takutitsigut makeqqissinnaarsuulluta. Kikkuusugut ikiuuttaqaat tunuarsimaarata. Sunami pillugu ikiorneqaannartut inuussaagut. Uagut nammineq sapinngilagut. Ajugaallarumaarpugut sapinngisorsuuvugut.